As we chant our prayer with lasting faith, bless, O Saint, thy gift of grace. For thy precious life, which in joy I bear, when this man, O our Saint, is here. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. As we lift our hearts, happy voices call, brimming grace like Christine dawn. For the light of Christ, so our saint have shown, be our strength when we are home. Patron Saint, dear Padre Pio, we bring, bless our sides to thee we cling. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful youth. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rack your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Saint Pio of Pietrelcina, together with our Lord Jesus Christ, you were able to withstand the temptations of the devil. You suffered the beatings and the oppression of the demon of hell, who wanted to have you abandon your journey of holiness. We beg you to pray for us so that, with your help and the help of all the saints in heaven, we will be able to find the strength to overcome sin and evil and to persevere in our faith until the day of our death. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you. Seek and you will find. Knock and it will be opened to you. Behold, I knock. I seek and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you. Through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mothers and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy toward us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You mark his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. And though with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls, with reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. Please state your petition here. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me, through his intercession, the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Prayer to Saint John Paul II, to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you.
Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this for you. Stay with me, Lord, for I seek you alone. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan as sinautob an sa imong kabuotan at amanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunya namamate an mina an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, Nuestra Señora de Salvación, San Judas Tadeo. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat in honor of Saint Jude na dulot ni Rostom Monforte. Passing of 2022 bar sa kahagadan ni Albert and Gracia Soliano for all the blessings by Ruth and Miraflor. For passing the bar exam of Mark John Abetria, dulot ni Nenita Santa Prisca. Pasasalamat man ni Ann Christine Friscia, ni Daisy Adrales and family, ni Josie Miraflor, ni Agnes Grace Patriarca. For passing bar exam ni Mark Kate Asinina, kahagadan ni Josie Miraflor. Siring man pasasalamat ni Aldin M. Meliena asin ni Arnel Lorica.
Special na intention kahagadan na Ria Balmedina to pass the Philippine Midwifery Licensure Exam 2023 kahagadan ni Francesca S. Portasio. For personal intention ni Tendel Rio. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag di Williard Eyan na dulot ni Rene N. Royce, ni Felicidad dulot ni Jeffrey R. Andan, ni Ramil asin Gloria dulot kang Matias family, para kay Ledwina kang Los Baños family, for all souls dulot ni Promise Hamto, para kina Sesto asin Herlina na dulot kang Masinas family, para kay Divina asin Mauro dulot kang Santillan asin Arquero family, para sa kalag ni Nasali asin Eugenio dulot na Ria Balmedina, para kay Oriel dulot kang Esplana family, for all souls na dulot ni Tendil Rio, para kay Jordan dulot kang ni Yolanda Malana, para kay Joel dulot ni RJJ Liamuso, para kina Rene asin Cesar na dulot ni Teresita Barrios and family, para kina Orlando asin Quirino na dulot ni Sandra Bienbesihe. Sa liwat po, Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang, ngunyan, Biyernes, Oktaba, kan pagkabuhay liwat. Matindog po kita gabos sa pagpuon kan sa tuyang selebrasyon. Banwan magarawit na madya, pahalalan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang Biyayang pangako niya sa ngaran ka nama, sin kanaki, asin ka Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kang Espiritu Santo, mapas sa idukabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa idukabos mga tugang. Maray na hapon man po sa imo, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, ngani magkani ugitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak balugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marhayan buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesukristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako ang samong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesukristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na nagwaras kan sakramento Pascual sa tipan, nin pagkikipagulian kan katawuhan. Tugutan mo sa mga puso na rugon mi sa gibo, an sineselebrar mi sa pagpahayag din pagtubod. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon.
ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang si Pedro asin si Juan nagtataram sa banwaan. Nag-arabot ang mga padi, ang kapitan kan mga gwardya sa simbahan, asin ang mga Saduseyo. Aranggot huli tasinda nagtutukdo sa banwaan, asin nagpapahayag na ang pagkabuhay ni mga gadan nangyari kay Jesus. Dinakop sinda asin huli tabanggina, ilinaog sinda sa bilangguan, sagkod sa masunod na aldaw. Kadakol sa mga nakadangog kan tataramon, nagtubod. Ang bilang kan mga lalaki nakaabot sa 5,000. Kan masunod na aldaw sa Jerusalem ang mga puonin banwaan, mga senador asin eskriba, kaibaan poon nin kapadian na si Anas, kaiba man si Caifas, Juan Alejandro, asin gabos na kaayon sa pamilya kan mga poon nin kapadian. Pinaatubang si Pedro asin si Juan asin hinapot. Sa kiisay nakapangyarihan o sa kiisay nangaran ginibunin do iyan. Si Pedro pano nin Espiritu Santo nagsimbag. Mga puonin banwaan asin mga kamagurangan. Kun kamingon yan hinapot nindo dapit sa karahayan na ginibumi sa tawong ining lupog. Sa pagsiyasat kun paano narahay ang lalaking ini, dapat maaraman nindo gabos, asinin bilog na Israel, na siya na umayan sa kapangyarihan kan ngaran ni Jesucristo na taga Nazaret, na sa indong ipinako sa krus, asin binuhay liwat ni Diyos sa kagadanan, sa bagsik kan sa iyang ngaran. Uya ang lalaking ini maray na sa atubang nindo. Si Jesus iyon gapo na pinaghabuan kan mga paratugdok, asin siya naging sarigan na gapo. An kaligtasan daina sa iba. Sa iraram nin langit daing ibang ngaran na itinao ang Diyos na makakapagligtas sa to, tanganing kita makaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Taan sa iyang pagkaherak nagdadanay sagkod paman, an harong nin Israel magsabi, an sa iyang pagkaherak nagdadanay sagkod paman. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging patugmadan na gapo. Gibo ininin kagurangnan, makangangalas na paghilingon, ini an aldaw na ginibunin kagurangnan, sa tuyang ipagrukyaw asin ipagugma. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Tawan sa mo kagurangnan, an katiwasayan asin kauswagan. Paladan an nadigdi sa ngaranin kagurangnan, inoomaw mi ika puon sa imong simbahan, an kagurangnan iyo ang Diyos. Siya ang nagtao sa to, nin kaliwanagan. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugtog, naging sarigan na gapo. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, ikaw kagurangnan, ang dalan, anuhay asin, katotohanan, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Giraray si Jesus nagpahiling sa mga disipulos, duman sa baybayon kan danaw nin Tiberias. Nangyari siring kay ni, nagatiripon si Simon Pedro, si Tomas na inapod kambal, si Natanael na taga-Kana nin Galilea, ang duwang aki ni Zebedeo, asin duwa pang disipulos. Si Pedro nagsabi sa inda, ako maninira.
Nagsimbag sinda, maiba kami sa imo. Nagiba sinda sa sakayan, alagad kan bangging ito, day sinda nadakop. Pagbanaag kan kaagahan, si Jesus nagpahiling sa baybayon, alagad day siya namidbid kan mga disipulos. Hinapot sinda ni Jesus, mga katuod, igwana kamunin sira. Nagsimbag sinda day lamang. Nagsabi sa inda, ihulog nindo ang hikot sa tuokan sakayan, asin makakadakop kamo. Inihulog, asin haros day naninda maguguyod ang hikot, huli sa kadakol ng mga sira. Ang disipulong padangat ni Jesus nagsabi kay Pedro, an kagurangnan iyan. Pakadangog na iyo ito, an kagurangnan si Simon Pedro nagbado, huli tahuba, asin luminampaw sa tubig. Ang ibang mga disipulos nagduong, guyod ang hikot na pano nin mga sira, harani na sinda sa baybayon, may 100 na metros na sana. Pakahawas ninda sa daga, nahiling na igwa ng kalayo, may inaasal na sira, asin tinapay. Si Jesus nagsabi sa inda, dara kamudigdi, ni nagkapirang sira na bago nindong madakop. Si Simon Pedro nagbalik sa sakayan, asin ginuyod sa baybayon, ang hikot na pano nin dakulang mga sira, 150 may tulo, minsan siring kadakol, day nagisi an hikot. Si Jesus nagsabi sa inda, madya kamo mamahaw. Mayo sa mga disipulos din nangahas maghapot si Isay ka. Aram nindang padagos na siya ito an kagurangnan. Si Jesus nagrani, kinuwaan tinapay asin itinao sa inda, siring man an sira. Ini ang ikatulong pagpahiling ni Jesus sa mga disipulos, pakatapos na siya mabuhay liwat sa mga gadan. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marhay na hapon sa inugabos mga tugang, nasa biyernes kita kan oktaba, kan pagkabuhay liwat, asin padagos niya itong dadadangog, puon pa kan Sunday, ang mga accounts, ang mga istorya, kan mga saksi na naka-experiensya kan pagpahiling ni Kristo, kan siya nabuhay liwat. Ngunyan nadangog niya to ining istorya manunungod kay Pedro, asin sa ibang mga disipulos na nagbalik sinda pagkatapos na itong banggi na wala sindang nakua, nagbalik sinda sa baybayon. Kung ikonsidera niya to na ining mga tawong ini, mga parasira, ang profession ninda, iyo ang pagiging mga parasira, pwede kita makapag-assume na ginibo ninda ang gabos. As in, ginibo ninda ang gabos na teknik na aram ninda tangani sa nang makakua ninsira. Maski nangani nagbalo sinda na makakuha nin sira, wara sindang nakua. As inigwapa nin sarong tao na naghapot sa inda, igwa lamang kamong nakua. Di ninda na-realize kung si Isay ining tawong ini. Kaya sabi ni Jesucristo na day paninda midbid sa puntong ini, ikaag ngayon nindo, duman ka maghulog sa tuo. Asin makakadakop ngaya ka mo din sira. Nangyari na hinulog ninda duman sa tuo, asin man nakakuha sinda din sira. Sa pag-struggle ninda na magpunpon kang sira, pasiring duman sa baybayon, na-realize ninda na, ini susatuyang kagurangnan. Iyo ini si Kristo na nabuhay liwat. Nyata ano duman sa pagsisira na na-realize ninda na si Kristo ito. Girumdumon niya to nan pinakaenot na milagro sampangan ni Pedro, arog man kiniso nangyari. Si Kristo nagduman sa baybayon, pagal na si Pedro, naghapot, may nakuha ka lamang ngayong sira. Sabi ni Pedro, wara. Sa giraray parehas na instruction, magduman ka ngayon sa dagat, ihulog mo sa tuo, duman ka makakakuha ng sira.
ginibo ni Pedro ito duman sa first na encounter niya kay Jesucristo, as in nakadakop siya nin kadakol na sira. Dangan sabi ni Pedro, rumayo ka ngayon sa kuya, tako ngayon makasalan. Dangan sinabihan ni Jesucristo, so duman sa enot na pagkakataon, napuon ngayang ngunyan, an sa imong pagdadakupo na mga tao. Kaya ngunyan sa parehas na milagro, na-realize ni Pedro na, iyo ini si Jesucristo. Siguro kung ako si Pedro, nahihiling ko, babalikan ko suinot kong eksperyensya sa mahal na Diyos. Saro man ining imbitasyon sa satuya, nabalikan itong pinaka-enot na ma-realize niya to na siya ang mahal na Diyos buhay na buhay sa tuya. I know igwa kadakol na mga pagkakataon. Taminsan, siring digdi sa mga disipulos, kita nakakahampang man sa mga banggi na bako kita produktibo. Sa mga pagkakataon, nagaribaga dipisilon ang buhay. Sa mga pagkakataon, nagaribaga madiklom. Siring man kayo ni pinapabalikan sa tuya, ano itong mga eksperyensya niya to, nagaribaga buhay na buhay, ang mahal na Diyos. Tangani na masabi niya to, na maski digdi sa kadikluman na ini, maski digdi sa kadipisilan na sa tuyang na eksperyensyahan, yaon, ang kamot kang mahal na Diyos, na nagaantabay sa satuya. So we ask ourselves sa misang ini, do we also run to the Lord when we meet setbacks in life, when we face disappointments in life, when we face trials sa satuyang buhay? Because the Lord is ever ready to renew us in faith and to give us fresh hope in His promises. Tangani sa eksperyensya niya to, kan buhay na mahal na Diyos, maituro man niya to siya sa iba. As in, masabi niya to, siring, digdi sa sinabi kan mga disipulos, an kagurangnan iyan. Amen. Dai kaming idudulot, kundi sa mong pagkamoon, ang bilog niya mong buhay, katalingkasan. Ako ang kagurangan, ining atang niya mong unyan, lukod maging tandani, kaligtasan, para sa Magpamibiko mga tugang tanganingan sako asinan sa inyong atang makumalugod kan Diyos sa magmakakamhan. Akoon manlugod kan kaguranan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaugayeng gibuhang bulano sa mo, an panugang hunglunan nin mga atang kan Paskwa. Tangani makabalyo kami hali sa mga kinabano na pagkaara, pasiring sa langit no nakamautan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kaguranan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, ni kakagurang na ni pagrukiyaw sa gabos na panahon na tangani, mas mamuraway na harubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero, an na nagpara kan mangkasalan kan kidaban, sa pagkagadan rinong pagnyaan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni ang mga lagitno na virtudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, ding tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos ni mga hapon.
asin daga, ano kan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minaligi, sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat binaakidi, asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magakan kaidi, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Buhay mo liwa, ipinapahayag, Sakot na ikakatato. Kaya kami na nagrurumdom kan sayang pagagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay din buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, ansa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namibibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinpinatuod kang Diyos no nakawalian na ngahas kitang magsabi, aman niya mo. Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay, natalingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mong paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin bapagkanigwa na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, mauumayan. Hawak kasindugo ni Kristo sa buhay, daing kasakora naman. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Sa kong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangan. Ang katawuhan, makakaara, pagkamot, iyo ang dahilan. Siya'y kagurangan, nagdarakan katotohanan. Siya'y paglaong, magtataunin kusog asin buhay. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, padagos mong bantayan, ang mga linigtas mo sa kabanalan. Tanganing ang mga tinubo sa pasyon kan sa imong aki, magugma sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. The unending thanks of the human race, pain and fret, being released. Fragrance perfumes flowing the garden fair. This comes but only once a year. They to say, dear Padre Pio, we pray, bless our sighs to thee we lead. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face, we look for you. Good evening po.